Yes,
Automoia o to we fai ane o le aso po tae ao tātou te o tuai le ai mono no fuai le tau sanga tasi whaatau ma mawai o loa ai le loa o tau se me tupu a tae ao wā pese alo o tō wola o puao la walea wā lia li mai se i tuaso i titi o na mou wai lea e se tau o no tō whapea a whina ngalo i ai le li tātou te ola ai, tātou whaia lea mea, ma lea mea. A wā a whai tātou te tautonu o maliu Iesu ma toi tu mai. Whapea fo ina au mai a lea tua whaatasi mai a eo mo moe ono Iesu. Au a lea tua tu wale o tō loto, i o tō whaatua tua i lea tua, whaatua tua mai fo i a jau. Tele men, ina no whai ni maotolo ta maa ana le ai, whai atu ia te o tō o te alu sa hauni se mena no whai o tō. Whai poi o te alu sa hauni se mena no whai o tō. O te toe sau. Ina i ai o tō ne mea o te ia iau. E talai atu Iesu ia te ia. O nei o toe tū maniola. O le whaatua tō mai ia te au. I oi lawa ina hoti. Ia e ola ngā muia. Whakaola umo e whaatua mai ia te au. I hoti lawa i oi whakawau. O nei ka tōnu mai ea i e mea. O e whakaola. O ai whakaola.
lava ia o na leo i le mea na utu ina atu iai i a te ia. E o atu lava i le aso. Tai tai o ia i a te au i lana pule. Muli muli ange, te lia mai e ia wa. Wa ia se wa ia te au i le langi. Le ai lava fo i se tasi i le lalo langi o te fia fia iai. Na oe. E mai vai lo tino mo lo loto. A o le atua, o le papa lea. Lo loto mo lo tofi. E whavavau. Nā tātou talo. Le atua manu malo, le atua lava o le alofa tu noa. O mātou tū le menehi. Le maota sa tau tū haila o gonga. Malona inga. Mātou te toi whafo yatu. Le vi inga ila ua whio malo nganga pa ia. E ia pai mai ate i mātou. Ia mātou langona ma ia whau ina i mātou. Ia mātou maua i se tāpua inga i vi ia ila ua whio. Le mātou loa i te talo lea latu tu swafo Yesu. Lo mātou li mo lo mātou whaola. Amene. Alale laro whapotonga whaftai. Nā tātou vi atu le atua i le veinga. Pese o saungia le wha i sā. Le pese mua mua o saungia.
e whatalo whatu il pa ia man mamalu, u whata simaili suafa mamalu o Yesu Kiriso, no tātou li whaola. Ai mai se il pa ia man mamalu ai ngalua, wo mai masangi tu World Cup, ai mai se le tina wha vau, ma le whanau ausa matua whawhingi. Whatalo whatu i suafa man malolo tō li o Yesu Kiriso. O le whasalonga le tātou Port Kalame e masalo wai i au au. A whai e sui se mea le Port Kalame, sui a. A whai a ese se mea le Port Kalame, a ese a. A whai e whaau popo fo se mea le Port Kalame. Wa. Awa leo so vale. Nā tātou saungi le tātou talo. Wana watu ile sungai le li fai fiao. Ya vili fai vai mo le tātou talo. A uma le tātou talo. Le avanoa lea la tu inatu loa. Mo tātou moli mau. Pila mano uta ua, le temi o sola. Aua leo so vale. Tātou moli mau, nā tu ina uma tu lava le vaenga ni nā, mō tina ia saraima vaenga uma ua whailo mai, o i tonu o tātou Port Kalame, a uma so malpese, ale ainga, tātou mai mō lea i le talafoi, ia so mafutai, le saunginga, le sunga ia vaawao, mono na inga, whaso solo atu ai lopa lea le tātou Port Kalame. Le angai whaisi me mao le mea tātou te anga iai. Nā o le iturama le afa. Leo watu ina mai mo i tātou. O le pule lea le whalimaliu. E le pule i tātou. Pule le whalimaliu ma. Awan miana leo lo whaso so atu ma le nganga mawalalo. Aua e teo so vale. La tātou tāna. A tātou i whama tāna. Le dua le whaamawaue. E ri lava la ufi o le ola. O e lava le na lofa mai, le lofa fua, ma le lofa muti vale. Ngona lo mātou nganga whawhitai. Ina o mātou o whanga poto le nei tae au. E o i lava o le loi mata malingi. Ai o mātou la ngona lava le mawhita mai o lo nganga ma lo mawhanwhana. O wana e whetalai. Amu ia e whaanonoa. O wai whaamawhanawhana ina i lātou. Mātou iai whaatasi le nei tae au ina o mātou poto le ngata. Se o mātou tina. Ai meisa le whanau. Whaamawau. A inga mawo a meisa fo o paanga au mea mamai. Ainga na lua i tu taulangi mai tu te tele o mātou poto e mori mawina le toi taimi o se o mātou tama. Le li ia o le vi inga le la awa fio, ono le soifua o ngā o se o mātou tama o mātou mori mau. Wala ia i mātou o le whaamanu ma le whaafitai, o le whanetanga le tauno mātou whaafoi atu i ate oe. O lena e au maia i mātou. Le li ia o mātou, poto ma le loto fia lava. A wā o lau au auna o le mea lofa i tono o mātou a inga. Whawhitai tā leni so mātou ta maa o mori mau. Whawhitai foi le whaasoa mai o lona soifua. Ua a o mai o le ngata le whanau. O a inga e meselo mātou wola. Mātou te vivi ai lau fia o no lau au auna. Se o mātou tamā. Whawhitai lo whaonga ina lo na soifua e whai ma mea lofa. Whawhaira a o mai o lana tā leni ma lona taungata. Ua whai lava ma o onga mo lo mātou wola o mātou wola ina. Ile nei o langa. E li ia i lava na e walawina lo na soifua. Tau tala pea ngan ngā luenga.
Mori mau peala na manava o le ola i tono ainga. O le kale sia e meso le nu. E meso siana whanau pena. Whawhitai tele le li ia ui lava no mātou whengai ma puapua ngā. O mātou lo te tele lava ona wai li liwina le anta le oti. E whai matai ao o le oli oli. Wai au mai a fwere whanoa noa e whamatala ai le mawhitanga mawhana whana. O lo wanganga ia i mātou o loto mawhatia manuti mamoia. O le vi inga le te tau pēa maono mea i lawa whio. Te leo susia ma lo ta mau a inga na e whaamatala mai, ma whaawala mai lau au au. Le li ia o mātou le ma whai o na mori mauli tele. Le anu anu hai o lona soifu. Amu ia foi se manawa na whanau mai ai o ia. Ma susu na susu ai o ia i lona i titi. Le mavaelo mātou ola le li ie. E fia vivi ia e i lawa fio. Ono si o mātou ta maa. O le uso, o le tuangane. O e wala au winal, ma whaamanawa na ngā luenga. Whaftaila o mai ni fo i o lawa fionga pa ia. Mai amu ia o tau e whaanono. E te whaamawhanawhana. Ai whaftai fo ina e a o mai. E le se tase e oti, le se tase ola mo ia lava. Le fo se tase oti mo ia lava. Wa pe oti, pe ola i mātou. O whanau lava i mātou o lawa fio. O ngalo lonto ia o lawa fio. A wa o lawa fio le whaamamau lava oe. E ui lava naut. O lo ia ilo mātou whaamoe moe i tu atu. O le vi inga le te tāwana whaafo i atu. A wa sa whai lava le oti ma fili. O lo mātou nei ola. A wa vea le oti. Mo mātou whaamoe moe ola. O le whaito toa mātou te ui atu ai ate oe. Whaitau nuulo fina ngalo mo le mālo e whaamamau. Whaftai le mawhitanga lilo ma lo wanganga sa. Wai e whaso so o ina o mātou loto e ala le whaamoe moe ola. O le mawhana whana o le mawhitanga o lo wanganga. Wa whai lea ma malama i teimi o pongi sa. Asilo mātou whawhitai e Jesu Keliso. Na ia tineia ma ia soli ina le tau whaafefe ma tau whaamatau o le oti ma le tunga mau. Whai mai ale apostolo. Le oti e o whelo tui. Tunga mau e o whelo manu malo. Ina wa e toi tu ma malu Jesu Keliso. Mātou whātou e se e o mātou leanga. E ai foi o mātou masei. Le ia ai foi le atoa le soifua o ngā lau au auna. Au mātou i loa e te silafia mea uma lava. Whaamamama, whaamangalo i mātou uma. E ala i loutota. Le lingi mai alo wanganga, whaamawhanawhana i lunga se o mātou tina, ia sarai. E mei se o le whanau pele. O no loto e se aile li ia o se wapele i o mātou loto. Whaamai se mailo wanganga, ma whaamawhanawhana nei o na uso ma tua whaafine ma ainga. Ai meiso na ia na wō ma paanga. Ai meiso na ngā luenga na tautua ai a te oe. E ala ilo na soifua o foina. Le li ia li lingi au whaamanianga ne nei aso. E ala le ta penanga ma toi aso so mātou tamai lunga lau ele ele. Whaamanuia mai mātou mawhitanga nei aso. Yo mātou langona le ao mai peo lau fio. Ina yo mātou loano whaateitai le soifua lau au auna. Whaamatala o mātou loto pe a whetalai. Se upo saunia e lau au auna teitai. Whaamawhanawhana ina i pea i mātou lau upo. Ina o mātou loa ola pea mo oe. A wā mātou te toi maua mawhitanga. Ele ie whesoasoa ni mai. Ani mātou mori maule nei aso. Le au ngāra au auna. I avea masei mātou te o mo i mātou. Taulia, tauia o le pua e ula. E mātou te whai masei mo le nei o langa. Whaamanu ia mai lau fia le nei po te putonga.
O lana I kalesia e mese o ainga. Ia o mātou mawal wha amawhan whananga sili mai a te oe. La mātou lea te talo. Ma la mātou o lenga o mātou wala awa tuai a te oe Jesu Keriso. O mātou ali mo lo mātou whaola. Amen. Tai sunga le whiau mo le tātou talo. Ia o le taimi neu tātou o to loia whasolo a tātou mo le mau. Mo le nei tuasa. Mua lava le tina ia sarai. Whasolo mai ai lava i whanau. Ia se ia o lava ina tātou mata i le tala soifuanga o wa amano nainga. I se taimi o muni mai. A uma le vaenga lea ma le pese. Ia ona so o lea ma le vaenga le na a uma le na. Ia ona tula i mai le sunga ya bili. Mo le sunga ya bili. O lo iai le o lana tā pese o lea lo a singo ya ma. Pau lea o lea vanoa wa whapi iai na le tolu minute. Pea au iai le teimi lea ai au tuai wale ai fo. Ia o le tātou whasolonga lea o le tātou porkalame. Na tala tu atu lea vanoa i le tina. Ma mawau ia sa lai ma le whanau ma le ainga a tō ma wō. Ia o le sunga ya wa ma lan whai ngā nuenga po oi nisi tangata o iai. Ia wa ia o tau le. O Yehova lo leo mamoe o ia. E le aise mea o te mativai. Na te awea au le mea o iai le wamua. O te ta o toai. Na ta itaia te au i tawhatawha wai e tawhi le mu. Na te whaafo isia mai lo wanganga. Na te ta itaia te au i alo lea mea tonu. O no lo na swafa. E ulawe na usa vali le vano le ato le oti. O te le fefe lava i se meleanga. A wā oe ta te whaatasi maa. O lau la au ma lau to o. E wha a mawhana whana i nā ia. Le mawhana whana lea o lea lofo lea tua. Tua i lau sasunga le taitai o le sauninga. Lau sasunga fui futialo. O te ofa lofa fo'i ma whaata lofa atu i le paia o se sunga i whawhengainga le au whaingarenga paia le atua ma o tau whale tua. Le pasenga o au ma o tau whale tua. Whaata lofa atu le paia o le kale sia pele a le tama i niu le nei ai maise o le matanga luenga. O te whawhailoa i atu fo'i i le paia o ai ngai lua. Ai mai se wō mai e māsani. O whaatasi mai e mole mauina. Toi sau ni ngā luta mai le nei aso. Tā lofa lava. I would like to welcome our work colleagues, our friends, from work, not only from my husband's work, myself, and my beautiful children's work. Thank you very much for being here to support us and to witness the final journey of my dear husband. O le atua na ia fo'i mai o le atua fo'i na te toi avesina, whaamanuina le suafa o leli. Wa ofiwa tau mafo whau po fie le amatai se tala i le mafutanga malitama. A wa o te iloa o le tama.
le tau whamatalaina. Tofu lava tangata ia, malana mai tau, malana sila sila, ili tamaa. Ai tau ia no whape atu, o si o tōlua, e au lelei. As you can see, photo there, my husband's so handsome, in and out. O se tangata file mu, e le ngao ia, o le ala lea o le whananau ia I lo loto. That's why I was so in love with him, because he is a man full of love. He loves me very much. Even his final day, he held my hand and we say our last goodbye. So for mai, nali te akono lasus fun malua, o se te maltausanga, tasile a feiva selau, limas fun malval. Na mafa I poi la se luas fun maleono o iuni, ile tausanga tasile a feiva selau valus fun malefitu. Wa mia na yele tua la se luas fun malvalo iulai, lua fe luas fun maleono. Tolus ful wiva tausanga on maftanga. We've been married for 39 years. 39 years full of love. Ngaviama, me whinga luenga le tua, whaiuna ele me alofa le tua, ngalue ai tono le kalesia to fiti akono, tau sanga I tasile a whaiva se lau valus fulu maleiva. E toa ono si a mawhanau. We have 6 beautiful children, 4 boys and 2 princes. Yes, princess. My eldest son, where are you? Over here. His name is Watua Whiangainga Toma, 38 years old. My second one is a pianist over there, Esther, 37 years old. The twin boys, Aaron and Eric over there, 34 years old. And my babies, the twins, Alfred here and Leanne over here, 32 years old. Ose maftanga, mafana le mato maftanga. Ose tama e alofa ila no whanau. Ose tama e ngalue malosi e le whanongolongo tinga. Ose tama whinau. A au whai atu se tama whinau, tama toa le loto. Ina wa matal ma ainga, we moved to the flat in Mount Wellington Highway. He worked at East Tamaki. That time we had no car. He got the bus from Panmure, Mount Wellington Highway to Panmure and to East Tamaki. But if there's no ride, he took the walk all the way from Mount Wellington Highway to East Tamaki for work and came back home. He left home in the dark, he came home in the dark. It was a rainy day. He went with my heart full. I cried. He put on his raining coat. He took the walk. He walked from home to work and from work to home in a rainy day. That's how it was. It's what I said, he's a very hard-working man. Le famoi moi se tasi. Ele mana o la falo lo la na fana. O se tama e ngalue puno wa
Whātau le mātou whale. Mātou mafutai ma le whānau. Ngalu e pono wa e mo le ngalu atina ino le ainga. He just finished work a few weeks before we went to Samoa, and we came back a few weeks and he passed away. We had a few more years for our mortgage. But when we came back from hospital, he said to us, "I'm so sorry I couldn't do no more. I feel weak. I feel tired. I'm going to resign from work." We told him so many times, go resign, when we found out he's got cancer. How did he say, "No, I have to provide for my family"? That's how he was. He is so hard to his children because of his love. Doesn't want his children to walk around the street. He wants his children to have a better life. That's all you can see here. These strong and mighty men. That's how he raised his children. He loves his children so much. We have no grandchildren, but as you witness here, the little ones that came here, up here, that's his grandchildren. When they came to our house, they never go empty-handed. When they came to our house, he made sure the kids got something to take home. When the kids came home, he went to his bedroom to get his wallet. When they go, "Yeah, that's for your lunch. Not for your mommy and dad, that's for your lunch." That's how he is. He only had, the kids only go home without nothing when he had nothing in his wallet. And when they left and they said, "Oh, I feel bad, I feel sorry, I've got nothing to take for the kids to take home." I said, "Dad, the kids knows how much you love them." That's my husband. Yeah, always make sure the kids looking after. He always tell their parents, make sure you look after your children. Pick them up from school, take them off, pick them up. Don't let them go walk on home. You make sure you got something on the table for the kids. Tautia le alofa le tama. E alofa no na ainga. E alofa yo na uso. Mo na tu whawhine. Te toa ia na umale manava. I say to us, during his last time, he said to us and his children, "Please look after my sister. I love my sister, my only sister left. Please look after my sister." Kapena winga le tama. Tama ngalue, tama tautua. Tama tautua. Tautua. Nei se upu. Pole ale te tele. Me whai le ainga. Ngō nau so. Sa si ale tali. A wani tuli ale sa. Alu ilal. Mawai. File mu. Whawhitai tele lava.
Hei fo isi taimi e, sa walo fa whapito, le ta mālea, ilo na ainga, whātula ia, so se ngai, e lua ainga o tangata, ainga o lau ainga o lau whanau, whapena ai ata, kama a mea fo i whai mea so o lau ainga. Yeah, he loves my family, loves my family. Mea umai whai alo ainga, le ma whai na whawaiwai. Ma lie ato atoa, lo loto. Tau tua, ina si o ainga. Well done, my love. Anu male malia o lo loto, i lau tau tua. Whamalulu atu, tātou mawhtanga, tātou ekalesia, ainga, mawo, pe a whaiwa i ese sasia le tamā. Te ele whale tono le tamā, ai mātou te talo atu ma le whanau, whama ngalo, ni se seo le tamā. Talo tu lava, Seta, can you please play 270? Just one verse and a chorus, please. I would like to take you to his journey with the cancer. 2023, we went to Australia for his 65th birthday. When we came back, that's how he got sick. He was so tired. His body was so tired. He said to me, I'm going to see a doctor. So he went to the doctor, do his checkup, do his blood test. He came home. He went to work. He got the call from the doctor to come to see them. But he couldn't, still working. Until he got a call from the hospital to come straight to the hospital. I was at home. He called me, Mom. I was a boss for our finance. He called me, Mom, is there anything in my card? I said, what do you mean? Is there any money in my card? I said, yes. Where are you? I said, I'm in hospital. I said, what are you doing in hospital? I said, the doctor called me to come to the hospital. So, okay, I call my kids, order me a upa, I go there. When I went there, he was in a surgical unit. My heart started aching. I said, why is he in surgical unit? I went there, and the doctor said, they found something in his liver. I said, what do you mean something in his liver? I start
arguing with him in there. That's why I told you stop smoking. Told you stop drinking. I said, oh, Mom, calm down. Calm down. So they took us to CT scan, and that's how they came out. And they said, we need a meeting with you and your children. So my 2 other kids were overseas. They video called. And the doctor told us that it's got a tumor and it's power tapped. Couldn't do operation, they can't, because it's too risky. Too many small bits and pieces joined in there, so they can't do the operation. They give us the option to do a chemo. He refused. So we went home, we talk. He still refused. Doctor called us a meeting, we went, said, I know the chemo has no cure. The cancer has no cure. But the chemo, that's the option that it make it slow. And we begged him to go and do it. He said, yeah, and then he said, yeah, we'll go and do it. Always took his daughter every time go to chemo, take his daughter for his chemo and come back home. Then doctor said chemo's not working, so they stopped the chemo. Chemo's not working. I said, it's the only things we got, pray. That's the only miracle. God's only perform miracle. So that's how we did. We do fasting. I do fasting. I do praying. Yeah. But that's God's answer to make him rest. Mato malanga Samoa. That's our first child to get married. And I hope that we'll have grandchildren, maybe this year or next year. We saw him so tired, he's so weak. But before we went to Samoa, me and her went early to finish all the preparation. And he came late with a daughter. I said to him, we say goodbye, we hug each other, we cry. I said, I want to see you in Samoa. I'll go to Samoa and I wait for you to come to Samoa for our daughter's wedding. Don't leave it to me, do it by myself. I want you to come to Samoa. And he did. He said, yeah, Mom, pray that God give me a strength so I will be there with you and my daughter to his wedding. So we went there, we saw him so sick. We came home, rub my back, my shoulder, rub my back, rub my shoulder. He was in pain. Told him after the wedding, Friday, we go to New Zealand on Sunday. That's what we did. He had brother pass away in American Samoa, the same month, July. But he couldn't go because he was so sick. We took him home. We took him home. He couldn't eat. He refused to eat. Only drinks. If you want to eat, if you want to eat, he always tell me, just prepare a small soup. I cook soup. I cook very nice soup for him. That's what he always, because he loves me cooking. He loves to eat my cooking. So I went and make a soup. He only took 2 scoops, and that's it. I'll oil the pot in the fridge, and then in the trash. He was very sick. Took him to the hospital.
doctor came to us. It was only me and him. And the doctors came to us, sorry, couldn't do no more. Contact your children and his family to come. So this is what I did. One of my sons in Australia, I called him, son, come home. Dad is very sick. So he came home. We were there, us, his beautiful sister, I don't know where she is, was there with us. My mom and my sisters were there to support me. He was in pain. He was in pain. But he's still talking to us. He's still talking to us. My families, our families around the world, video call him. Say, just talk to him. He's not answering, but he is listening to you. He only said, Alofatu. Only said, I love you. To all those people who call him, say, I always say to the kids that day, where's my sister? Couldn't see my sister. Where's my sister? Where's Utu? Her name is Utu. Utu's here. Alofa lo to fine. Look after my sister. Look after my sister. I told him, your brother will arrive here at 10 o'clock. Your son will be here at 12 o'clock. His brother got here before he passed away. He took his last breath when his son landed at the airport at 12 o'clock. It was so hard. It was so hard. He was very in pain. And when we see us crying, I said, don't cry, be strong. The Bible always says so. The Bible already says so. That's what he said. He said, I want to go. I want to rest. He said, yeah, ask God. Ask God, put you in rest. For my lanatala, letu wai o ofia malolo, avatua, a wal faya lo loto, a ya faya lo finangalo. Lanatala lea. He turned the other side, couldn't see me there. He turned to the other side, he saw me there, and just put his hand around me. We had our moment. I said, are you ready? Where's sound? Ngango mai maka. Yeah. Where's sound? Are you ready to meet your God? And nodded his head, yes. I said, yeah. Go in peace. I love you so much. Thank you very much for everything you've done for me and our kids. Alu oe manuia la malanga. Alu malfifia to fasa fua. Alai titilo maya ya moe filemu moe oe. Alu malimanuia. Then I closed his eyes and he took his last breath. And he's gone. Leo tio felo tui. Le tunga mawe. Felo malo malo. Whawhitetele le tua. Ele mea lofa na e fo e mai moa. Whawhitai. Le tangata nga. Le tangata ta wangaina. Le tangata lui. Le tangata lofu. Na e fo e mai moa.
Le mea alofa lea lea tua moa. Whailau tala lea. Tānu mā mafuta, le pa ia alau tinu. Ere ia o alona lima ia. Ai te leo taimi. O isi taimi. A whai mā tau suanga. Whamai lang tau, e oan ki a whapea mai. Se ko kiki whai o pōnga oi. O whai aku ai, ke lo oi. Kai mea pa elo lima ia. Ki le wha alo alo ai sau makua. Ka ke fusua se lunga ka elo. Ia, na atala ia. Ai, te whawhitai le tua. Ila na mea alofa. Whawhitai te loa, he loves me so much. Every time we go out, he go to work, wherever we departed, he always gives me goodbye. He always songi mai a. Te lo tai ni awa ai mawhanau wha mai kiso. Yeah. That's how he is. Always loves me. Always gives me goodbye wherever he goes. Even I go work, wherever, always gives them goodbye. Because we don't know. Maybe that's our last goodbye. Yeah. Rau songi lo iai. Mo ini lo na mata, malanga lo. Yeah. Mo le maupupu na. Ile maftanga manta ma. Yeah. Whamania mai le tua. Dad. Manuia te le lau malanga. Mo winu malia. Ilo walofa. Mo winu malia. Nā tau tua. Pāwhitai tele. Mo e awa lau pele. Mo e while mui a ao le tua. Sorry for what? Sui o le whanau, e seta toma. Sui o le ainga maa, Thomas family. Sui o ainga Sarai, Lua Tua's family. Workplace John, La Uli, Malai Saili, Foreign Pides. Song. Good morning, everybody. Before I start, I'm just going to give the opportunity to my kids to say something for. Salofalavo, my name is Savinga Densalvaso, and I have the privilege of sharing a few words about my beloved Uncle Val. I was the first baby born into our Toma family here in Auckland, and because of that, I was always the spoiled one. Although I have older cousins, they lived overseas or in different cities, so I was blessed to spend so much time with Uncle Val. Before my younger siblings and cousins came around. He always made us feel special, and I will forever be grateful for the love he gave us. Uncle Val was my nana's brother, but to me, he was so much more than that. He was a caring, kind, and loving uncle who always looked out for every one of us kids. No matter what was happening, he made sure we were safe, happy, and knew we were loved. One of the greatest gifts Uncle Val gave us was his unconditional love. He never expected anything in return. He simply loved us with all his heart. His kindness was seen in the little things he did every day, and those are the memories that will stay with us forever. Today, saying goodbye is one of the hardest things we have to do. Our hearts are broken because someone so special is no longer with us. Uncle Val, thank you for always looking after us, for loving us like your own, and for making each of us feel important. Thank you for every smile, every laugh, every hug, and every act of kindness you showed us. You may no longer be with us in person, but your love will continue to live in our hearts. We will carry your memory with us every day and honor your legacy by loving one another the way you love us. Rest peacefully, Uncle Val. You will always be loved, always be missed, and never be forgotten. Whawhetai lava.
talofa lava and you all. For those whom I have not had the privilege of meeting, my name is Eseta. I am my dad's eldest daughter, and I'm his Billy. If I could describe my dad in one phrase, I would say that he was the epitome of humility. He never sought praise, recognition, or attention. He was a man of a few words, but his actions spoke volumes. He gave quietly, served faithfully, and carried himself with a gentle dignity that made people feel safe in his presence. Dad did not need to speak loudly to earn the respect of others, because the way he lived spoke for him. When he did speak, people listened. His words carried conviction, wisdom, and purpose because they came from a life that reflected what he believed. Although Dad was a man of a few words, he had a wicked sense of humor. His jokes could either make you laugh until your stomach hurt or make you want to cry, and sometimes they did both. You never quite knew what was going to come out of his mouth, but that was part of what made him so special. His cheekiness brought warmth and laughter into our home, and even during difficult moments, he could still find a way to make us smile. Dad paved the way for our family. He came from very little, yet he worked tirelessly to give his children a better tomorrow. He made sacrifices that we may never fully understand and carried burdens quietly so that we would not have to carry them ourselves. What he gave us was far greater than material things. He gave us security, opportunity, guidance, love, and a strong foundation on which to build our lives. So much of what we have today is because of the road he walked before us and the sacrifices he made along the way. Dad was our greatest encourager and our biggest supporter. He believed in us, even when we struggled to believe in ourselves. He encouraged us to reach for the stars and reminded us that the world was our oyster. He wanted us to know that no dream was too big and that we were capable of more than we sometimes realized. One of the most precious parts of Dad's life was his love for music and his service to the church. For many years, he served faithfully in the music department. He was a kaikai pese for the Auloko for many years. Music was not simply something he enjoyed, it was one of the ways he worshipped God. I had the privilege of serving alongside him, and those memories will remain among the greatest treasures of my life. Dad encouraged me to value the musical gift God had given me, and even in his final moments, he was still reminding me of that gift. On the 3rd of November 2023, Dad was diagnosed with bile duct cancer. That day changed our family forever. There was fear, pain, uncertainty, and so many questions that none of us could answer. It was the kind of news that could have broken a person's spirit, but Dad did not allow it to break his faith. After receiving his diagnosis, Dad sat us down and said, "Whatever God has planned for my life, I will embrace with a heart full of joy. Only God knows what is best for me." Ina wa mawa le tala wa mawa o ia e ne nei mai matu ia ma le onga. E le fai vai vai ai lona loto. Na ia whape mai a te mātou. Po lea lava le mea wa fofoina le atua mola uola. O lea autalia ma le loto whiawhia. Awana o le atua na te sila fia le mea e sili moau.
Those words revealed the kind of man Dad was. Even in the face of cancer, he trusted God. When his body became weak and tired, his faith remained strong. When the journey became painful and exhausting, he did not turn away from God. Dad taught us that faith is not only trusting God when life is going well. Faith is trusting God when you are afraid, when you do not understand what is happening, and when the answer is not the answer you prayed for. He lived that kind of faith until the very end. Throughout his cancer journey, Dad endured every appointment, scan, test, surgery, and round of chemotherapy with courage. The road was long and difficult, but even in his most vulnerable moments, he remained patient, grateful, and faithful. I had the honor and privilege of caring for my dad throughout their journey. It was a blessing to sit beside him, advocate for him, pray with him, and walk alongside him through every stage of his illness. Those days were difficult, but they were also sacred. They gave us time together, honest conversations, and memories that I will carry for the rest of my life. Near the end of his life, Dad said to me, "Esita, I want to eat your dad. Wow, lela ba. Wow, fia malolo. Fafetaitele ya te oele afine. Ile tapsinga o wau. Ia whamanu ia tele le tua ia te oi. A mai se le ta leni o fua ia le tua mo oi. E se ta, tatua nāma oi si o wai. A mai se si o tua whawhine. O te alofa tele mo oi le awhine. Even in his final moments, Dad was still thinking about everyone else. That was Dad until the very end. Loving, grateful, faithful, and concerned for the people he was leaving behind. Before he passed, Dad said, "Leli e, wo fia malolo." Lord, I am ready to rest. He sat up and he said to all of us in the room, "Ia whamanu e tele le tua ia te auto. O te alofa tele mo to uma." As painful as those words are for us, we find comfort in knowing that Dad was not afraid. He trusted the God he had faithfully served throughout his life. And he knew that his suffering was coming to an end. Dad's life was a blessing to us. His love shaped us. His faith strengthened us. His humility taught us. And his encouragement gave us courage. His legacy will continue through his children, his grandchildren, his family, his church, his friends, and every person whose life was touched by his kindness. We will remember his quiet strength, his faithful service, his wisdom, and his humor. We will remember the way that he showed up for his family, the sacrifices he made, and the confidence he placed in us. Before I finish, I would like to acknowledge everyone who loved Dad and supported our family throughout this journey. To our New Lynn Church family, Dad's colleagues at DGL Bonlast, our friends, work colleagues,
my mom's family, my nana, Lema, my aunties Helen, Sene, and Vea, my uncles Peppa, and Uncle Va, and all my mom's siblings who travel from overseas to stand beside us. Thank you for every prayer, visit, message, meal, and act of kindness. Thank you for the sacrifices you made to be here. To my dad's family, Whawhetai, tele lau mai le taua alofa si o tanga. Thank you for loving him and surrounding us with strength and care. Whawhetai le whaia inga le nei. To my beautiful mum, your love, loyalty, and devotion were a blessing to Dad throughout every season of his life. We will continue to love, support, and walk beside you. To my siblings, our lives in our home will never feel the same without Dad. But we will honor him by caring for Mum, supporting one another, and keeping our family close. As Psalms 46 verse 1 reminds us, God is our refuge and strength, an ever-present help in trouble. May we hold tightly to that promise and to one another as we learn to carry this loss together. Dad, you were our protector, our provider, our encourager, and our greatest supporter. You came from very little, yet you did everything you could to give us a life full of love, security, and possibility. Thank you for every sacrifice, every early morning, every quiet act of service, and every time you showed up for us. Thank you for your patience, your wisdom, your faith, and your humor. Thank you for believing in us and for teaching us to believe in ourselves. Dad, you are my whole world. And the treasure I will cherish deeply for the rest of my life. Nothing I could ever achieve or possess could compare to the blessing of being your daughter. Dad, wai alu ma'awe lau fatu. You have broken my heart into a million pieces. Rest now, Dad. You fought your fight. You kept your faith. And you finished your journey. Although letting you go has broken our hearts, we find peace in knowing that you are no longer in pain. We will carry your love, your lessons, and your memory with us in everything we do. Moe while mo, Dad. O te alofa tele ia te oe. Le te mapele I nai o fatu. Ia tafi mana lo malanga, Dad. Whawhetai. Suira ingo Sarai, Ratua's family, the workplace Joan, Lauli Malasilia, followed by the song. Sole male tolminuti al sungi fechau ya abeli. La faso soatu tatu por kalame. Mania le tai tol minuti. Mania le tato. Saunga le nei tai au. Follow love of tai. Yeah.
Momon fatalo fatu. Sunga te. Ai tainani ole waia wal malu. Whawhiangainga. Taulangi. O mwhai o na awai mai. Matatou mul mawina. Lea so fia. O wa au. Paia fo i ainga na lua. Le ekalesia e pele ia wa au. Ia ai mai se o wo mai masani. Mwhai tatou o wai whatasi. Iona toi sauninga. Ia. O au atesa. Atesa lua tua. O leu so matua o sarai. Le pele. O le mana mea. Ava au ui toma. Na la mafuta. Mai le amatanga o le mafutanga. Se ia o ina wala au ia hilo na matai. E popose mo le mau. E masani lavan whaapea le matawhai fi au. Ai whaalongo atua. Mo le mau mai le si. Isi mo le mau le mua muai. I winga o wanga. Ia. O te tau e mo le mau. E alua le taimi. Ai peita iani. E ese le whaangalunga tā. O le whaangalunga tā i o winga ui. Whatulo watu. I le swafa matai o wa au. O ui la vai e masani on matu ta ua. O le matu mafutanga ma au. I tonu fol matu a inga. Mafuta masarai o inei. Ona alua ilea. Ia umwhaim so tai mai matu. Ia leo langa atoa la inei. Matu i e Samoa. Se iwanga nā lawa. Ua matu a siasi mai nei. Ona maua leo wa ayatu wa ai mai. O ni whala lave whai o. Na mau fo i leo wa ayatu wa ai mai. Tara noa. E le tau whamitala ina. Tele na wā. Lona tau ninga whale ai ngana po. Mānai ai ar whaalong. Mānai ar whaalong. O le whapoponga fo i ole. Amatali a mai o le o langa o wa au. Se ia o na mafuta ma le uso. E a foi. E maari e ia. Ia o le so o nga maia. O le taimina. O le so o nga maia o le. Wa mawala. A nau o whamanue ina e le li. E ale a inga fo wa i tamaiti. O inaan whaatari tonu mina ia. Ia a unei. Mal matou. A inga a mese. Ia matou matua. O ta mai. E eser te leo loto. E le tau mwhamta leina. E ese le te leo loto. E toa. E le si isi. E le ese tala. E le tau tala so. E le nio no winga fo e whaaria. Ai o ana ngā luenga. Tau tala. O ngā luenga wa au. Tau tala i whale hariri. Ngā luenga wa au. Tau tala i sa wa ilo na ainga. O ngā luenga wa au. Tau tale tono mato e kalesia. O ngā ruenga wa au. Tono lote i whale mato ainga. O tau tala ai. O na ngā ruenga i o whailu atu ai. Tau tala alea ole. O le saunoanga alea wa au. E se le tele o mea e. E whaia e wa au. Sosoani. I tono mato ainga. E tele me tele tupu i tono. Ia o aulu. O aulu. Palunga leo meo o ainga Samoa. A te tupu ngā luenga ia wharewe. Te mo whaina. Whatita inga la. Ina. Wafuasea maliu matutama. Wafuasea maliu matama ili whatautori e se ma. Matofe me mea. A ole taimilia. Umato tapena. Mol whai poiponga mai tailia. Ea, lena, tu la ian po fai len mul mau le mau ile i sa ninga fale a inga len fai. Ole mitanga fo ile sia matama. Ua o se tasio o mato fana ile tu langa. E i tala i sala le.
ia maso fe me ai o lo mo te sauni I fai poi ponga ai fa fo se ia na lu malanga mo fuli mal tua se o macho tama o ina fai ia prefisiri le o ina fai ia le va fa fo se ia matama o lea macho fe me ai fo pe fa pe I fa pe fia on macho fe ia fai poi ponga fe la tai o ina fai ia o va Wow. Walunga tele in fai. Alwa ia wai fai ngalunga macho e kalesia. En fau fal nei ya. Ya, se tema. Fau fal ngalunga macho e kalesia. Ai le yo fal falinga. Le amataria mal ngalunga. Tau singa ngaluenga tau sila ve mata fale le kalesia tau se mata fale le kalesia ide fein saonga ide faienia u fanga foi e per masania ngaluenga sa mo almena tu o wow tele wasu video to le uso sunga le vili mai e fai ngaluenga ia va vili mai me sia ke ko po mai po la va fulisia po ia asa ulor tali mana mi se swan ngal mala wa oi foi e pique ko fa kau e la ma va ai fai ele tasi ele lua hoteli o kale tele ole sao va fai ngaluenga tele le ofu a fo ia le mun mawan po me umala mal fa man tunga le ka mato ngaluenga ta pena cho va fai le ofu ni so fa mala mal mato e kalesia fai le pusa mo moni atu o le uka pusa pi supo va tau tu lotu tangata na ola soifua tali ton wile atua famani yanga le atua il tangata inga lue fai au nanga le atua e ala le tele nga lue ga fai e tolu fai me tele la mulmulia ni nei lava o mea o ngi treasure moment mas inga e kasi kako mon mau inga I moli mau uto nai le vanga fenga yo o va amali ngasi wild plant e va alo ngalu fa ma vai me ngaluenga ki nganga mai e fenga luenga na fa ma vai me ngaluenga e si vai aso wa ku fai poi ponga le ma au mal fai poi ponga le ma foi ma fuli me lo tua well planned por kala mi fa ka ki e va alu ma le lo fia lo tele felo ai malona tua va galo ya galo na uma alwenga le uma na ifaya mo sia mato ainga fa fetai le lava mato e fa fetai ai lo lofa no nga le fa fetai lo lofa i sio uso sio mato uso alo mon mau ina talu lo mafuta e le ipa ye lo lima fa fetai tele lo lofa ma fa mauni ya sarai sio mato uso ya mesi sio fa nau ya oe pero ai malo fatai lo fa ten mai anu ya tele lo malanga ai se wale venta no mai uso sa le fa mon moli kasi sin kako
Pai ukule usis kakopes. Pamawaya tua iau. Papte tele le sunga le. E tai sau ninga. O le avanoa. O atu ina mai. Ai. Manuia toi la asanga le sau ninga. Alu rorpese. Itamayon sana awelo toe uanuti momoya uafapena awele mana mea oitano fa ole Subili no 12 minute na sumabili ole pela no foi atu le tula sola a ese me fa popo pulea a ese me to ese pulea o sui inga lea a uma lole 12 minute lea sole me lauma ai fa mulmuli le tatu famous slide show ia mo le tatu pese le tatu malanga i lo lea i fa suinga lea o ia le tatu por kala me fa unga na sunga bili tau lo tas minut apte lo sunga te tai mo le no ya atalo fot pa ma volunga te tonu o ver fala ma wa tu lanta tatu te ala minute tas o awele tau toto le tau ano tama molsi le fia tato por putonga ia i uso o va le fan i tulo an fana me patu malono loto ia ma ua male songa e uma tua i songa fe nga melpon le titi ia fa mai fa sa right le li i coincido na alto ino ai o alo songa fe nga ia poi mata mai mai savai e fa mai anaf mai savai o fa naui o fa nau tama ya va to tele ya ai o tama te le lopen faina te le o no lonto e lo fai la le fa ngali minute le tas na se mato pesa se fa ma vai e so mato tama io po le uso ia ua wan pantuale tala aluka tape elima su tas fe mai o tuta la tova o tu ua me uma ai mulmuli atu ya Yesu o tuta le va sa o it so ja kon o tu ua me uma la pe o tanto mulima o mulmuli atu ya Yesu sa mato pesele mlanang faran ya
to ko tonga so fo. Okay. Ya. Le temile o te mana o tuai ile fionga e Minister Malo Samoa. Ya la no bala au fa pitoa i te ufasa ultima long to la tu Samoa. Le vala o tuai mal fa lolo. Na o fionga Minister Malo Samoa se o amul fas toma. Ya lo wa nolia a tol fo ya o se ton. Ya wele na ngar file mo le mongai o por pese foi le me uma wa ya Yesu afakase file mu la vale na ngoma ya le ko si le mai wala aule miska a sa bai fu mo le miska o mama na mai se so ma ko fi o le la sa o fai yang po ino uso sa unge ke lo fese mon ma ya ai o ke ya ngele ko fa mo ke mandi o ke sa we fai mon ma o mako fanga fanga kos fu mon mako ko finge ko kasi fai kos fu kasi le mako ole le o si le mai ko ya ma ko me ko fanga be ko ya o le usonge ya ma ko finge ya le walu ya le lo ngali ma le wa on ma ko fa so lo on ma ko fanga o ma liu le ma ko finge e so ai lo le ma wa ya o ma liu fo le long ko ya o mali vo long fa ya o le lawa mali o le longa dim ya a ko la longa o mali longa fikura le ko ya ko ma ko le ko ma ko fin fa ya wale o mai ya o le a fo fa so ya o fa ila ma ko sui ya sai foi malasa fia kama o vao se wa muri ui toma o nga makua o se wa muri toma mai lengu o fanga malo i makau a longkinga o madia se wa muri toma o lengu o sale aula o makoula makoke makai umai ai ngol makukama e mako ke makai uma foi ile a ingo le mako kinga ia e ofo la nga ya mako fanga le inge ia ua makai foi a ile a ingo le mako kinga makai foi ole a ingo le mako kama ia ole langonga fi le e mo moli la fa afika kinga ya sala i mat fanga mal mo le mau makango fi o ko manga kua ya fo si o usole e ngofo fo le kenge i fale aditi i awa le maliunga sa fa peka ika lo uso ai lava se fa le ko le ai ngol ko ru so le ai mai ngale ai mori mau ngale mori mau lava fia ke la ngonga fia nga ya mako o se kala ave e uia ngawa lango mai kia ma le ku maule ka mama kinga a ole lawa e ave le soifua ma le kala le lei e ala i menga kupu mai ai le foi la o fo ngai aso ia o fa anu longo ma le nganga ko la ngonga le loko fa afkai va kai lo fa ia ainga
Wai, ele songa maua me whapenge. E ui anga whape whakawale, me punga mai ai. Ia le o ko whaeia inga, ia le kako wa inga. E ala i mea ua whape ngang ko kofi e kako. E la le modela unga nga whape kele. Ia whakai fo i mole. Kako e ka le sia. Kai rawa ngiuling, whamapopo e mesel kako mkanga aduenga. Ia lewa o mai le so. O haue le whaaluong e whainga mulma. Anga o ngā mako. Whape ngā aku mare nganga wharo. Ai aku se o kofingi le. E whaia se mulma. Ia a umoro. Ia o mo fo mako. Ale loto e ona sa un orto ngan matua a va ya tuna ya tua ngan e ya ta ya lo fatu mo alo loto ona wa pa ilangi fo la ngal tua ngan le e tua mai na matu to 3 of us and 1 in Samoa, 4 of us left. 7, they already gone. Who is the last one? No one knows who's the other one. Next. Fasi said, he's the last. Yeah, who knows? Only God knows. Yeah, peon sa uno e tele se up, peon sa uno le tuangani matua. Na tuangani leo stangat file mu. Le ya stala. Tali ale acha, tali fia. Wana ngalwenga lelei. O beya tali ai ia lona se asi me tupu sio mato wainga. Ngalue malosi. Ele fa bye. Se me tupu sio mato wainga Samoa tu malosi. Support. Se o tuangane no fumai le ainga Samoa. Support. Le ala mena te maua matfana. Whapena ana tu watu. Nango sua si o tuanga ni matua lo tawa vea si o mato ainga. Lem whaena whawhiti. Si o mato ainga wa whaoti. Ile walu masina. Maya Novema. Si o manezi masina. Walu whaoti. Ai whaftai le atua. E ala ilan whamanianga e ala fowai. So se mea. O ia fowai mai. Whaeon whatino whamoi moe. O tuangane le ne yaso. Oi, ya ele sa mato upu pa tele. Ya o tuangane mo mele e faia mo si o tato ainga. Ai mai se si o uso matua, ya se o lo tato mafuta ni ni sile nei. Ai mai se si o uso la titi fa stai sa e fatalia ya fasi. Se sa o no e fa ma vai le ya. Yo la ngona lo loto no na fa ma vai ngan fa si o tuangane le. Nana fa tofa seu manu ya la usunga fono ele me faya na ngalo tofa seu la tele oi ai mame umalaba manu ya ta malo afta ya ngawo ko fa fonga fa ma diu ede akos kausanga. Ia, o le mele ia, o le kangu mani. Ia, a le lawa, o ia koini ngā mako. O le la whaile mako whaka, o le whamaila o le ia. E wawenga o waru wa, le ura o koko. Au ke longa fo ia, au ke kakangu, o ma fo ia waenga ia kōrunga. Ia, a le sei, rea kuse kalale, usonge. Ia, o ngā uso ai lo le mako pese. Whaftai. Ia. O le ua mga whain mol mau. Pauale. Anga whaftai. Whaftai waa. Ai sa lai. Whafkai le lua whaaloalo gia o le. Kawa veinga o le kei. O ma te wha. Mani liu lo mako ma.
Wha makai se umurisa kai o le kasiwa walulima kai lo le ainga. Ainga ngai e kasel leo. Ngau se umurisa kai oa. O ke ngofo foi sa. Kasel leo. E le ma fai ngau foi asem be sa moa ya ngoma le longo mai o lo uso le. Ke le mga o ko inga me foi le se longa kupu. Ko longo mai le. Ai le kupu a. Ale o mo si le fi sa o le ai. O mako mo. Kai sa lai. Kai mo lo fo kwanga ya va. O lo ka le fai ko ko rua. A ola. Ko ba ngai ya fai umo maki. Ya, ai ke ula so limo apelino. O me la de, o re sing. Ya. Pa ka le fai ko rua. Awa se shooting. Ya, uma de tua. Ya, so se mea ka upo Samoa, o longo seu ko fa, o longo seu ko fa. Ka kula o mga no. Ai anga o se sikinga o so mai la uso e longo ra. Ara nen ko longo. Ka ua le ngo fura inga. Ka ua le ngo pule la inga. Ka ua ki a konko inga, ka ua mi ska, ka ua sa. Aya. O lo ari fua. Logo mua sem ko fa. Me le sa lai fa kai kere la. O la inga nge lua sa. Sa mua le nge New Zealand sa longo lua. Lai sa moa. Ai la se me fina ngalo yeli sa o mua ya longo aku sa longo lua. Ai ya me le sa lai ya ko ngalo sa longo lua lai sa moa. Ya manguia la malanga uso. Manguia la malanga. Ya, o la ya mo ma. Ai. O le la wa e usus ka ko pese pele e wala wale pese ha pe ka ko sulu wa ale la us ha ya wala ku fa nga we wa ku fa nga we o mai lo e usus pese lori fe ele di lo le ko fa se ma wa ya se o mai se ka fa se ka ko pese ma vai de uso mai Sorry. What fa o mia fazendo a le mo ko skadia ya le afection kala pu la ku sa foi pe se la uma o molaka ko wo o ave ya fakalo faku I pa I man malu ka ko afia me se de sunga fa fenga sunga kai ka ya pa I re kalesia ya ma wo masangi a me se ka ko ainga wo malanga ma mai ya avero leo fai masui o kausonga o fanga o va I am honored to be speaking on behalf of Va'a's brothers and sisters, children, and also his grandchildren. As mentioned, he doesn't have grandchildren, but our children are his children, and he's always seen us as his own children. Back in the 80s, when he migrated to New Zealand, as Mother Saleh said, a very handsome man, and I can surely agree that he was one of the most good-looking young men back then. However, his meals weren't as good as they are now, and we were fortunate to see that growing up. We were his first children. Before he had his family, he raised me and my brothers, and back then we had denim jackets, the afros, the suede shoes. He had it all, and we also had cloth nappies. Now, you know the cloth nappies that come with the pins, the safety pins. Well, my poor brother has been traumatized because he was always stabbed with those safety pins every time my uncle would try and change him. Yet alone, when he started his family, by then the nappies had changed. So he had practiced well then. One of our brothers, our cousins, moved into his new home with his wife and their brand new baby. As you do, you struggle, and we all struggle, but he didn't ask for help.
But who turns up? Our uncle. Our uncle turns up unannounced. Bags of groceries. They'll last for a month. Bags of nappies, the new nappies, and also cash. There was always cash that he would always give freely. His service to the family, he would get jobs for family and church friends, and we'll all go work at Kimbler. Hands up if you worked at Kimbler. It was many years ago, probably no one left. However, we were able to work there. We were more scared to disappoint our uncle than our own boss. We would try and work to his level, but we were never able to maintain that. One final little short story, and it was over the last 2 days we were able to witness what he has built in this family. And what he has built is a well-oiled machine. While all the speeches were said, all the cousins and some of his kids were at the back. They were in the kitchen. They were preparing, delegating. Usually that was his role. Tells you what to cook, how to cook, when to cook. And that's something that he's instilled in all our cousins, all our families and our grandchildren. So on behalf of the cousins, the grandchildren, on the Toma side of the family, we'd like to thank you, Uncle. Thank you for your love and for being another father to us. For most of us are fatherless in our family, but he was like our second father. Ya manguelo malanga, ya whakakai mo re awangoa, so e fua. Ya lese pese mungi, ongolowo mga pese maku pese ang ngafi. Ya alela whaasoro poklame. Ya, ole li leo ole ko fingi le longkot, le whangawa le li le mo ya lori, ya leo suafa fo ya simau. Ya, whakakai o mesiri wa whaiti sao le whangau. Ya, e whailo ailo la ko loko fie i lausongei. Wa lausongei e fide e mua e o mailo lava o ai le o mai a kia o bavo au kisawa. Ia lalanga e ala inga le o mai a kia. Ia le loko si o uso. Ia, o ngā o aua. Ki masalo e le ngofo mai sa alai. O longa loko lava o au. Me la le uso. Whakakai mo mea uma. Kai lo wanga le lei, kai lo golofa. Fa mai un por kusi. E sili le amio le lei lo le swau mangongi. Wa mio ia se uso. E amio le lei. Ia nge ke o fa vi inga le uso. Ia o si le fia le kua. A o upu foi ale ni fa ola ngole a langa la unga. Yo ko fia ma ori lava. Awa o le langi lo ko ko ike. Na pa wale le ka ko ke kwa ka ko lo ale langi male manguia. Ya pe ka ko ka o ko fa pe. Iyo me la le. Au yo ka ko masa salo sa lai ma fa ngau. Au nge ka ko masa salo se me kasi. So fu lo ka ko ri. O ia lava e fa kasi mai ya fo nge le ko e ma fa fanga ya ki o kinga ma fa ngau. Ko se aluso ya mo o lo kele. Mau fia ia ka ko ke mafuka fo nga ke kai io va fu si ui si dia ku lo le ui ia mela le ia ole se mon maunga wa fa afetai wa male mata eva la sonei i kwaso ya mo ni o mako ma lo si fa tai ya o se pu fo il nei tai au mo ta to uma la o mori mau faltino
launga whalenga ia male lua i tula saunginga. Na iupula wale a whionga le tua e ta iala mo i tātou uma o lo soifua le nei tai au. No whalonga i lea i le leo ua leo i whaitili i whapea mai sa wia i nā maai. Whalinga e ono raupu e lua. Walo tātou nu moni o le langi lea. O lo whatali mai ai lo tātou li whaola. Le li o Yesu ke viso lea. E Filipi, tolu whaiupu lo sifuru. O le mau le nei tai ao. O le mea lofa. Tātou te whetangisi ma la ue tātou. E tangi o tātou. Tā lo whae. Sa rai ma le whanau. Pa ia o ai ngalua uso. Ma tua whawhi. Wa ngaloma le loto le ia le tautai ai longa ato ya. Tā lo whae. Wa lava matatoe au tau moli mau. Ile au aunga tau tua. O wa. Ole. Moli mau fo ilea ili nei tai au. Tātou moli mau lona le lei. O lana tau tua, o mele hina tumu, sa unginga yas whape nei. E fia i loa e tangata. Le meo ngā lue ai. Le meo ngā lue ai. Malana meo whai. Le whai mai, whalau te leini o le upu lea. E tele tua i ngā leo, ese tātou te whalongo, pe i ai. I le aso ma le aso. E tofu foi le leo ma lona winga. O se whiau, o fia tau mai. Ao le leo lea na whalongo ina, e Ioane, e ese mai. O le whatuhunga, i se mea o lo fia tau mai. Po se whiau o fia moli mai. Sauia i nā vaai. Vaai lea. Vaai lo whaalutang. Vaai lo manu malo. Lo tauti ngā yaso tele. Vaa, sau nā vaai. Sau nā vaai. Lo manu malo. Ie e so. Kato whalongolongo i moli mau. O tau whai mo moli mai. E sia, wainu malie o tō wainga. I le tau tua. Ale nei tangata. I le whionga ki ako. Whapena fo i le mau. Whale tino whale nganga ia tau. Kai te ia le nei e kane sia. O winga ia pio no tau tau al file mu. Leo whailo mai ai tātou. Peo na maua le tina malana moli mau. Le ese o leo na whalongo iai, ma le langona na ia tia. Whalinga fo mai. A le leo leo moli mai sa rai. O moli mai le nei tai ao mo i tātou. O le mea lofa lea lea tua. Lo fia tau mai. O le oti. O le oti. Pele lei, pele anga. O le oti lava le moli mau le tua mo tātou uma. Leo whaelo mai le nei tai ao. Tātou te mā natu iai. Le winga ma le soifua o tangata. Mai mau le soifua ma le ola mau le lalolangi. Mau. A whabau mau lo soifua ma lo wola o no le li. E ola e whabau. Leo wa iei le nei au onga. Toi upu o le nei tai ao. E tofu le tangata. Ma le nu, bo le ala alfanga. Na soifua maola e ai. O nisi, e soifua mai, nuu ma ainga tau tupu. Tele le te mau ainga. O mau tū, o mau sali, sa ungi ai ainga. Ai a, o ia mea uma, fai mai o le tofi, e pala. O le ola e mawai. A le langi e tū mau pēr. Lea o whetalai mai. O whai lo mai mo i tātou. Lo nuu lea.
sa rai male fa nau fa bo vau po ia man malu ai ngalo uso mo tu fa fin po fe la ta tu te ai po putonga lo so lo ala la mai ma to se e mai o to se tanga malu po fe te ai o le langi lava lo tato fa moi moi o lo nga luenga tau tua po fe le kalesia e te aru ai tau tua pe o ni o tasi lea po tu toa lo o wingu ma lia fo ia u le tino fa le tino lana nga luenga fa le tino ai oli foi fa le oli fa le nganga ilana nga luenga fa le nganga oka se ta u o ni o e fia ni va o ton o le ne mau fia ni uso lo lato lo ngona ina le nga luenga le ne o moni fa maoni o le ne o nga file mu le o nga le pe masanga tonu nu ne yo te lia hoa ma e wala ue foi ala ua tala po fea mea matou fai nei e umai ai e nofo lava la ua tolua e fai lava la ua tala le mea lea le tai au le nei tano fai le tio fai mai le afion pa ia le atua le kenese a whamanuia le atua ia te oe Sal me wa tu e fafu. Sia. Ul fale mai il morta. Le morta o saunia. E ul fale a fia moron mitai. Leo malau, le leo wal falongoina e ainga lua. Le leo wal ngona e ainga lua. Ua to le matu pala le tua. Mali leo to ainga lua. Lo fionga le minsta le malo sambo. Mali leo to fiangalo, mo to roto. Wa to al pule, man matu pala le tua. Aisha, fe mai o le tino pala. O sao mia le tua le tino mo va. E le to pala. O nofo il malo e au fa solo atoa. Leo e le mai mamoi. Le mele ia tatou roto stele. Wa ave va o le pule le tua. Na au mai va o le pule e le atua. Le ali mea tau te pule ai. Fe mai le upo le fai salamo. A o moe o tala ifo o te va ai. Mo o loa o fong. Tangata woti malie. A na upo na o tau moli mai ai. Le moli mau. Tangata woti malie. Mo va ai o na mata. I mea o fai e le atua mo ia monona inga. Fa munia mai atua mo i tātou uma. I nei pot putonga o tātou mafutai le nei tai au. Mone atu le ngā whaftai ma lole umsa. La tātou saungi atu mole tātou ki tātou wāwa ai i le soifua a o malosi sunga e wai tono lona ainga. Au mo lea na so le ma le tātou pese i on tātou wolo lea i manukau o i nao le a wha umai le tātou saungi. Ia i le nei tu la whatasi mai le atua o e wa vea o whanau le atua o le ola ma le oti me ia le atua pe o te ola pe o te oti o le fi ngalo vilea le atua o e tau tua i le atua tangata o le atua e ti ngā inga mo le atua e ngā lulue mo le atua o langa ngā luenga e o foina mo le atua a o ina malolo e malolo mo leli o wa o ia o tangata o leli tato uma tangata o leli o no Yesu amen.
touched your hand. You were my eyes when I couldn't see. You saw the best it was in me. Lifted me up when I couldn't reach. You gave me back 'cause you believed I'm everything I am because you love me. You were always there for me, the tender wind that carried me, the light in the dark, shining your love into my life. You've been my inspiration through the lies you weren't true. My world is a better place because of you. You were my strength. You were my friend. When I couldn't speak, you saw the best there was in me. You gave me yes, you believe I'm everything I am because you love me. My love, you saw the best there was in me. Believe I'm everything I am because you love me. Oh, I'm everything I am because you loved me. Sa e oa I mawhaatonu ia te au I lo tamai titi Sa e whaaufu mawhawhanga ia te au Se le melenga si momo. He ai, o ngā whamaulo suko. No whape au. Kau whainga maroro makai menga Facebook. Na e tau mō I tā o na olua lofa ua maua Ia uona o oe o lo tama O te alofa ia te oe lo tama O lo o ia te au nei lo leo maho folinga O te tau a veina oe lo tama Ua o te pua e malo utino malosi Ua o a o ngā Sa e mata I tuina o mauo Aua o whaau sosonga Whaau sosonga Na e oa I au Ia lofa I so o se tangata Ua o matua nei O te leto e te a e se lava Ia uona o oe o lo tama O te alofa ia te oe lo tama O lo ia te a nei lo leo maho folinga O te tau a veina oe lo tama Ia uona o oe o lo tama Te alofa
I le sua whamangu malo Iesu Keriso le li I ma le whaona. O ke fo inga kuai, si o waf ke pele. Lian le mātoma, e whai maua mā whai wai. Ia wha mua le atua e luai. Wha manguia le atua ia te olo. Back when I was a child, before life removed all the innocence, my father would lift me high and dance with my mother and me, and then spin me around till I fell asleep. Then up the stairs he would carry me, and I knew for sure I was loved. If I could get another chance, another walk, another dance with him, I'd play a song that would never ever end. How I love my mother, to dance with my father again. When I and my mother would disagree, to get my way, I would run from her to him. He'd make me laugh just to comfort. Spin me around till I fell asleep. Then up the stairs he would carry me, and I knew for sure I was loved. If I could get another chance, another walk, another dance with him, I'd play a song that would never ever end. How I love my mother, to dance with my father again. When I and my mother Nā whai ulu tātou saunginga, il pese. E lo walofa, Yesue. Oh
no to soi fua mo lo ola po e fai o le po e malili fa fua to matangi. O wai le fai loto le o mea i le fai ipu o mea. Le atua lo mātou tamae ua i ula mātou saungi ngai nei. Mātou wha moi moi mātou te malanga to e fai ul i le tuunga mau. Pui pui atu mātou mo leo leo i le mana o lau fio. Whafta Yesu o no lo lau swaf. Amene ma amene. Utula i le tātou whapotonga se moli atu. Le tino o le au ngai fafu i o muli atu leo tātou. Tonga. Atoa foi ma o umana o tela toe au ai tu atu pia I lau lava fetalia I lau lava fetalia
Ia tai tai na hau I lo utama I mea whai ngofie ma whai ngata E tu maulo umana Ia tai tai na hau I lo utama I lo utama Olo mama lumai lepong isa Ele mai loai pe faingata Ai tasilo umanao Ia tai tai na u ilo utama Ilo utama Hatoi wala mai ile taya O te toi fa fetai ile vavao O mai a whai ngata Ne I oho le tō hasa O lo utama I lo utama Alata lata mai ona o te Maleo langane e tu maupia O lo ule nei manao Ia tai tai na u I lo utama
lunga mai. No, just use the Just move this casket. Yours. So don't use the straps. Don't use the straps. You want to say let it go. It's not straight. Yeah. Alright. Yep. Yeah. You're really excited. Yep. Ere ko ko mai mo tere okay ko. Ja. Carefully. Sumaya. Ui. Ja, sumaya. Fa volta to Salmiva. Ni jaya. Lau soa o te loto ina i o to loa le nei mta upu i e o moe. I o to pano noe pe o isi o le aise o la to whamoe moe. O whetalai mai lo tato o li o Yesu. Pau nei o le to e tū ma le ola. Le whatua tua mai a te aue wilawe na o te. Ai ola pea o ia. O le bi inga o le atua. O le tangata o whanau mai le whine o saa o naso. Mo watu mo ile atu vale. E tupuai o ia e pei o le funga a e se sala mo mamai atu fo o ia e pei o le ata. Ma o tu mau, ma o le tu mau o wa o mai le oti talu le tangata. Ia, tu lalo. Tu sa olo ilalo. Malosi. Sa lalo. Malosi maya. Ese pe. Ese pe. Malosi alka. Sa o ilalo. Oi malosi. Oi malosi toma. Pepe Maria. Ja, o pava. Pava. Pepe Maria. Pepe Maria. Mal piko ko ki ku ke lol. Pepe Maria. Papasia.
No whalongo i le leo mai le langi u whapea mai a te au. Ie tausi, ie tusi mau ina i upu o whai atu ai. O e wooti o i le li a mata i ona ponei. Wa o le lava ua whetalai mai ai le nganga. No wa lātou malo lo ia lātou ngā luenga ti ngā. A o lātou ngā luenga fo ia muli atu ia te i lātou. Lātou te le fia ai, e le toi fia in fo i. E le on tia i lātou i le la po le masina po le vivela. A wāo te mai mā moe o i luma o le no whali i. Nā te whawhangaina i lātou. Me tai ia te i lātou i le punga o le vaiola. E solo Yesu fo i le tua o lātou roi mata uma na i o lātou mata. Le nei, ona o le pule tonu o le tua, malona alofa tu noa. Wa tātou aminatu ai ia te ia, le nganga o lo tātou uso nei. Lea wa tātou, paku palapala. Tui nātu ai lona tino i le tuunga mau, o le ele i le ele. Le lefu i le lefu. Ma le efu i le efu. Tātou te matuata le tonu fo i lona toe tu i le ola e whāwawau. Lo tātou li o Yesu Keriso. Le na li ua o tātou tino o le anga. Ni ia whai e whātatau i lona tino, mata no fie. Ma le whāto i lalo ina o mea umalava. O na o ia, le vi inga o le atua. Tātou saunga talo, saunga sunga tuafingainga, ia rika sama. Talo, ia tua sisili ese, o le malio o le warpelo Yesu Keriso, on whātou i le lalu inai le oti, o lona malo longa le ole urisanga, na whāpa inai tunga mau tangata whaia uma. A toa malono to e tu manu malo, au mai e le ola e whāwawau le malamalama. Talo i e talia mai la mātou whātai o no le nā manu malo le oti martunga mau. Sauni e Keriso mo i mātou mai lātou uma o mumoi lo na suafa. Ie uma wina i mātou le mātanga whaavau, whaatasi mai lātou uma. O e lo si o mia lau o fio le langi. Ne i whaatasi ai mātou ma lau o fio le toi tū ma le ola.
ma leo lo soifua pea ma puli au whaatasi ma lau fio, ma le anganga pa ia o le atua to otasi whaavau, e le eise ngā taanga. May peace which is beyond human understanding and the fellowship with the Holy Spirit to be with you all now and forever and ever. Amen. Amen. Kai. Sama mia lo malanga. Ia lo malanga ba. Toi se le pou tu, alo tu mau pea le pou langolango. E pa ia le au whengaruinga le atua, wao fia. Ka pea foi le mamano o tupu maali, a mesi foi le au whai upu le tatu atunu. Le mamano o malo, pasino alofa o tatu whātasi ne aso. Ia o lea wa mai au na tuina la lo tātou tua a, tātofi. Tō whā ia wā wao, sewa muli, ui toma, I lona nofuanga file mu. Moli atu le anganga paptai tele. Ma le wha maularu lo sunga le papengenga ia fui fui. A wāre taita ino le tātou sauninga. Wha taile tā pena. Wha maro foi le whaiva. Ya, ua wha ma whanwhana ei tātou loto a wāle alau le atua. Ia o le nei o te avero leo e whailo whai masui o ainga na rua. E mori atu ai, ma wha o atu ai se mātou whaftai. A wātou pa ia mātou sā, no toa a au mai, ma langu mai. Ia, o le nganga whaftai o la inga. Ia, wala ulia. O tau pa ia, o tau sā, I le mauta o sauni. I le pale ainga o Sandbell, I o tahu. Ia, o si puti. Ia, e maua e se whapawingan maalosi le tino. Ia, whaftai le tau, whaftai le wharawaru. To all our distinguished guests, our religious leaders and community, our family and friends, we'd like to cordially invite you all to share a meal one last time in remembrance of our uncle, our father, husband, and a brother in Christ. So we farewell, and we also like to extend a thank you to everyone that's able to be here, especially to those that have travelled from afar. Thank you to our ministers who conducted the services, and to the clergy, and thank you to the two families. Okay, mengaku naik kuas. Kaya lale o isi leo. Kanga gwema. Ele famo mo ele kol. Nako halo lo pepe ele fala. Hala, o reso kuku fala. Me yaso ya la se na gwema de kau o fo gwema. Me spoile kanga gwema nei. Nako. Nako kom eu lo ia ile na mo. Pama fa o ia na ka o ia na ka lo ke o ia na ka o mai la fa ma fa na o mesho na fa na ga ya salai na mesho pa yo ai ia ale ya fe na ke kalai ya o ia fa ka o ke ho na o wa so ka ke fa ma la ki ya ka ko ka ka no ya ku sai ga so mai kai se fa ko wa le na na fa wa Thank you.
te olena ia tupuma fua iloto manganga ia pei ole fatu na pau le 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 mota olanga moleta la le le oh Yesu le atoanga o tato olanga e maluai peau ole vasa nei malo satani e iuvale le tai oh Yesu lota puni matangi oh my tato oh my tato ia Yesu ia Emanu malo oh my tato oh my tato ia Yesu ia Emanu malo oh Yesu le atoanga oh tato olanga e maluai peau ole vasa nei malo satani e iuvale le tai oh Yesu lota puni matangi oh Yesu lota puni matangi oh Yesu lota puni matangi Sisi au tato lima ilunga malo uloto tumu ilevienga malo uloto fama walalo o te via aiue Sisi au tato lima ilunga malo uloto tumu ilevienga malo uloto fama walalo o te via aiue tato lima ilunga
Maloi uloto fama walalo o te via aio o te via aio o te via aio maloloto fama walalo o te via ai maloloto fama walalo o te via aio paga le faigata o le nei savaliga mama o le nei ala hawe itae uagalala o ai te o mai sina vai malu o te fiaino i le vai puna e fa'avavau te fiaino puna e fa'avavau au fa solo per uma faufoga e o falugo e se si u fofoga e mama se vai e puna o ina le te mawai le tau i o au galu
se fale angi malu pe o fita Wato leilo aya o ave o lela Milo milo sia ita ingalu fatia uma Lo umataye alo famai la ufola unga Aole sawale fili wale alo fia Teleo toa teleo sawale petia Yesu e afayo ahuna e fili filia Tautai mai pea lo anganga paya Yesu e talia mai la unei tatalo Awale fire lo toelo finangalo Ya ua ola ua una yo alole lo toma walalo Ya usawi sawa tu ailo malo Yesu e talia mai la unei tatalo Awale fire lo toelo finangalo Ya ola una yo ule lo toma walalo Ya usawi sawa tu ailo malo Fa solo peolo uneva ai Pole to atele olo wauva a ua fa solo mai E malingi le muayo ne loi mata Lo mata ie lo mana le ua alai Le ua ala ai nei la unei tatalo Lo mataie famua pea lo finangalo Ai tu mau pea lo unei fa atauva Oh, ai foi atu levi inga ilo suafa Oh, Yesu e talia la unei tatalo Awale fire lo toelo finangalo Ya ua ola ua una yo alole lo toma walalo Ya usawi sawa tu ailo malo Yesu e talia mana ele tatalo Awale fire lo toelo finangalo Auna yo ala ule lo toma walalo Yeah, sawa tu ailo